Hola, ¿qué tal amigos? Los saluda su amigo César Augusto Infante y es un honor para mí estar aquí otra vez en el programa Así Suena México por RF Online TV y hoy tenemos un programa de lujo. Ya se darán cuenta ustedes que tengo aquí dos preciosas mujeres a mi lado, que en un momento más se las voy a presentar. Mientras tanto, vamos a un breve corte comercial de nuestros patrocinadores y regresamos. Continuamos aquí en el programa Así Suena México con estas hermosas mujeres que les había comentado y la verdad es para mí un honor presentar de mi lado derecho a mi gran amiga, excelente cantante con una trayectoria de más de 20 años en el género de la música mexicana, que ha estado en varios lugares de México, palenques, teatros, ferias, todos los eventos representando a la gran mujer mexicana. Con nosotros, América Zapata. Hola, ¿qué tal? Muchas gracias por la invitación. Antes que nada, la verdad me siento honrada de estar aquí con ustedes y les vamos a cantar, vamos a hacer un recorrido leve por la música mexicana. Muchísimas gracias por la invitación y sobre todo por rescatar un espacio tan importante para nuestra música. Muchas gracias y de verdad que vamos a pasarla bonito. Al contrario, mi estimada América, nosotros nos sentimos halagados de que estés aquí en el foro, de que estés aquí con el público, que ya es tu público, que escuche tu talento, tu voz y lleves ese mensaje a la mujer mexicana de seguir adelante por el buen camino. A veces el cantar, a veces ir a hacer ejercicio nos libera de emociones, de estrés. Mujeres, hay que hacer cosas positivas, pero qué mejor, también podemos hacer pintura y de este lado izquierdo tengo a una gran amiga y excelente pintora y también futura actriz, Eva Ibarra. Hola, muy buenos días y muchas gracias por la invitación. Bueno, ¿por qué actriz? Soy pintora nada más. Ah, pero vas a debutar conmigo. Ah, bueno, eso sí. Muchas gracias por la invitación. Digo actriz porque va a debutar conmigo en una película, la verdad es una mujer muy guapa, muy talentosa. Y Eva, vas a estar ahí, primeramente Dios. Bueno, claro que sí, si tú me invitas, ahí estaré. Ok, muy bien.
Oye, mi estimada América, yo te veo muy contenta, muy feliz. Yo nada más veo que por allá haces ojitos. Y qué bueno, digo, el amor es lo más bonito que puede haber en el ser humano. Y tú lo plasmas de una manera muy auténtica cada vez que te presentas en un escenario, con esa voz, con ese carisma, esa personalidad. Y la verdad te felicito. ¿Cómo surge América Zapata en el medio artístico? Bueno, América Zapata surge en el año 1997 con un debut en el Teatro Jorge Negrete. No sé si conociste los Lunes Mexicanos. Hace muchísimos años estaban promocionando la música mexicana, ahorita todavía lo hacen. Sin embargo, ahí me dan la oportunidad los Dorados de Villa, que en ese momento tenían a su cargo la especialidad de la música tradicional mexicana de la ANDA. Entonces, pues me dieron la oportunidad de tener mi primera presentación en teatro. Me sentí realmente como pez en el agua, y no porque lo hiciera perfecto, sino porque cantar es mi pasión. Cantar me llena, como dices tú, me hace feliz. Soy abogada de profesión, pero realmente cantar es otra cosa. Cantar me llena el corazón. Oye, pero aparte de que eres cantante, te acabas de decir que eres una persona preparada, bendito sea Dios, porque lamentablemente, vamos a ser honestos, digo a nuestro querido público, esta carrera es muy difícil, ya hoy en día no se puede vivir de ella, ya cuesta mucho trabajo, es de mucho sacrificio, mucha resistencia, entonces tiene uno que tener una carrera para poder salir adelante y combinar las dos cosas para poder continuar en esta bonita carrera que es el medio artístico. ¿Para ti ha sido difícil, mi estimada América? Muy difícil. La apertura para la música mexicana es muy limitada. Entonces realmente me vi en la necesidad de combinarlo con otra cosa, porque si por mí fuera yo me hubiera dedicado a cantar toda la vida. Realmente así sería. Pero también la parte de la abogacía es algo que me gusta, me apasiona, trabajo de eso, y realmente combinarlo con el canto no es fácil, porque muchas veces es la desvelada y al otro día vámonos a juzgados, en fin, son muchas cosas. Sin embargo, defender la música mexicana hasta ahora ha sido un ícono para mí, la música, entonces no es fácil combinarlo, pero tampoco ha sido una opción dejarlo. Yo, por ejemplo, me han propuesto cantar otros géneros, me han propuesto, es que la música pop jala más, es que mira la imagen, hay tantas cosas, tantos estigmas en este medio. Entonces realmente no es fácil, pero estamos en el camino y no nos vamos a rendir. Digo, realmente me siento honrada de estar al lado de una persona como tú. Conocerte es un placer, y realmente pues gente como tú que todavía existe para ayudar a los demás, para tender una mano y para abrir estos espacios, todavía existe y todavía me da esperanzas de que puede seguir más. Mira, hoy en día lamentablemente la música mexicana, como lo acabas de decir, ha perdido mucha fuerza. Ya no es la misma época de antaño, cuando los tiempos de mi abuelo en paz descanse, de mi papá todavía en los 80s. Ahorita ya se ha perdido mucho el respeto a la música mexicana, y es muy triste, pero aquí en RF Online TV y el programa Así Suena México estamos dando esa oportunidad a todos los talentos mexicanos y extranjeros también, porque hemos tenido gente extranjera aquí en el estudio, y nosotros no estamos cerrados, al contrario, nosotros tenemos la visión de dar un conocimiento tanto de la música, del arte, de todos los géneros, para que México vea que hay talento en México, que lamentablemente a veces el gobierno, a veces lamentablemente los medios de televisión masivos no dan la atención adecuada, pero nosotros estamos cambiando el rumbo de la historia. Oye, América, y te quería yo preguntar, ¿dónde te podemos localizar? Porque ya por ahí estoy viendo a los queridos seguidores que nos están viendo desde allá de su pantalla y dicen que dónde te pueden localizar, oye, contactar en las redes sociales, tu número telefónico, a qué hora sales por el pan, si eres soltera, si eres casada, viuda, separada, no sé, por ahí preguntan, Bueno, me pueden localizar en las redes sociales, está en Facebook la página América Zapata, en Twitter encuentran América Zapata 4, correo electrónico americazapata@hotmail.com. Y sobre todo, bueno, no trabajo, por lo mismo que comentaba de que alterno mi vida profesional y el canto. No estoy en un lugar en específico cantando, pero con muchísimo gusto voy a todos los eventos, ferias, de todo tipo de eventos manejo. Entonces, pues me pueden contactar también en mis números telefónicos, se los voy a proporcionar más adelante, si me haces el honor y el favor de hacerlo público. Y pues claro que sí, aquí está América Zapata para ustedes. Ok, América, me parece excelente.
Pues vamos a ir a un breve corte comercial y continuamos en esta bonita entrevista con estas dos mujeres maravillosas que están aquí en el programa Así Suena México para ustedes. Continuamos. Bueno, continuamos aquí en su programa Así Suena México en RF Online TV y estoy muy contento y muy feliz aquí en el programa porque tengo estas bellezas a mi lado y vamos a continuar ahorita con mi gran amiga Eva Ibarra, que nos va a contar un poco de su trayectoria, que es desde niña, y la verdad trae este bonito y hermoso trabajo que ella ha hecho y lo proyecta aquí con ustedes. Eva. Hola César, muchas gracias por la invitación. Estoy muy feliz de estar aquí contigo y conocerte en persona, que es maravilloso, ¿eh? Wow. Oye, ¿qué nos puedes platicar acerca de todo esto? Bueno, soy artista visual, estudié en la Universidad de Guadalajara la licenciatura en Artes Visuales y bueno, ya tengo tiempo dedicándome al arte, ¿no? Yo creo que el arte llena nuestra vida de humanidad. Yo creo que todos los artistas, bueno, la gente, yo creo que todo el mundo nace siendo artista, ¿no? Hay que desarrollarlo, somos sensibles, hay que buscar la manera de ayudar unos a otros y esa es mi labor como divulgadora de arte. Ahorita estoy haciendo una jornada cultural, llevando arte a los niños, arte gratuito. En esta ocasión estamos en la Escuela Vagón, que se encuentra en Naucalpan. Es una escuela interesante porque desde los años 20, 40, Ferrocarriles Nacionales instala escuelas en los propios vagones, ¿no? Para sus trabajadores. Es la única que queda, la escuela de Acámbaro, Naucalpan. Y bueno, son 50 niños, es una primaria y es maravilloso llevarles el arte gratuito. Por lo mismo estamos pidiendo apoyo, estamos pidiendo donaciones a la sociedad, que nos ha aportado muchísimas cosas, nos han donado material de arte, ¿sí? Llevamos desayunos para los niños, todo es gratuito, pero sí necesitamos la ayuda de la sociedad. Ya oyeron a Eva, la verdad es una mujer muy talentosa y eso que estás dando los talleres gratuitos a los niños, te felicito porque no cualquiera tiene ese corazón tan grande de bondad, de cariño, de respeto a la juventud. Y vuelvo a repetir, ¿dónde podemos contactar a Eva Ibarra para que la gente te siga viendo, te siga apoyando, siga estando pendiente de lo que estás haciendo, mi estimada Eva? Ahora tengo una página, es www.alevaibarra.com.mx. Al siguiente correo es arte21plataformacolectiva.hotmail.com. Bueno, ahí me pueden contactar. Estamos preparando una exposición titulada Los Niños del Vagón. Esto es en 14 de mayo. Precisamente estamos incursionando, estamos llevando arte a los niños que no tienen posibilidad de asistir a una casa de cultura o ir simplemente a un museo o galería a apreciar el arte, ¿no? Entonces, como grupo, porque tenemos un grupo que se llama Arte 21 Plataforma Colectivo, nos unimos varios artistas plásticos. Hago la invitación para que ellos vayan y donen una hora de su tiempo para dar un taller a los niños maravillosos. Es una primaria y no sabes la reacción que influye el arte en los niños, ¿no? Yo creo que es la edad perfecta para incrementar sobre todo valores. Estamos también implementando con plática social, con la paz social, con el no al bullying, el respeto a los padres, el respeto a nuestro planeta, y todo eso se lo estamos enseñando por medio del arte a los niños. Ya oyeron a Eva, la verdad, ¿qué podemos decir? Felicitarla porque eres una mujer maravillosa, talentosa, muy guapa, con todo respeto y con ese gran corazón que caracteriza a la mujer mexicana. Digo, siempre la mujer del continente americano tiene esa gran energía, ese carisma, esa personalidad. Y pues la verdad, Eva, te felicito porque eres un ejemplo a seguir. Y de este lado derecho, pues la verdad, que podemos decir de mi estimada amiga América Zapata. América, por ahí tenemos una canción que nos vas a interpretar para no estar tan callados. Con muchísimo gusto, claro que sí. Les voy a interpretar un tema duro y contraído. No, no es cierto. No, para nada, mujeres. Amen a los hombres. Vamos a interpretar un tema que lleva por título ¿Qué me vas a dar si vuelvo? Espero que les guste. ¡Vamos!
Y continuamos aquí en el programa Así Suena México con mi gran amiga América Zapata y Eva Ibarra, y ahorita va a cantar este bonito tema América Zapata para ustedes. Este bonito tema dice: ¡Chale! ¡Que suene bonito! ¿Qué me vas a dar si vuelvo? Que merezca el sacrificio. Porque el día que nos dejamos lo entendí como el final. Presumías de amores nuevos, yo no sé si para herirme. Si lo hiciste de mentiras, yo sí lo hice de verdad. Mientras tú salías de mi alma, otro amor se iba metiendo. Y se me hace muy difícil olvidarlo y regresar. Pero déjame pensar, aunque no prometo nada. Pero tú también, si vuelvo, dime que me vas a dar. Nadie da paso de tarde, ni hay quien viva de ilusiones, si otras ganan por lo que hacen. Yo también quiero ganar. ¡Ay, chiquita! ¿Cómo dice? No me gustan las mancuernas, ni querer a dos a un tiempo. El que sirva dos amores, con alguno queda mal. Pero déjame pensar, aunque no prometo nada. Pero tú también, si vuelvo, dime que me vas a dar. Nadie da besos en balde, ni hay quien viva de ilusiones, si otras ganan por lo que hacen. Yo también quiero ganar. Eso. Muchas felicidades, la verdad, mi estimada. Muchas gracias. Zapata. Oye, qué voz tan más bonita y qué bonita interpretación, la verdad. ¿Qué opinas, mi estimada Eva? A mí me encanta la música ranchera y bueno, tú tienes una interpretación bárbara, me encanta. Muchísimas gracias. Oye, ¿nos puedes continuar cantando otro tema? Claro que sí. Nuestro hermoso público, que también Desde es tu público. luego, no, claro que sí, al contrario, honradísima de cantarles un bonito tema y claro que sí, vamos adelante. Ok, vamos a un corte comercial y regresamos para escuchar a América Zapata. Rodillos KR. Somos una empresa 100% mexicana dedicada a la fabricación y recubrimiento de rodillos industriales. Nos encontramos en la capital del Estado de México. Gracias a nuestra ubicación estratégica, podemos atender clientes en el norte, centro y sur de la República Mexicana, brindando siempre una excelente calidad en el servicio y en nuestros productos. Nuestro principal objetivo es ofrecer a nuestros clientes rodillos de la mejor calidad y, por supuesto, con el mejor costo del mercado. En Rodillos KR trabajamos bajo la filosofía de la innovación, por lo que podemos diseñar y fabricar cualquier rodillo o recubrimiento de acuerdo a las necesidades de nuestros clientes, incluyendo adaptaciones especiales y trabajos específicos, además de permitir una operación fácil, segura y eficaz. Tenemos la capacidad para atender las necesidades de cada uno de nuestros clientes, desde pequeños negocios hasta grandes empresas, brindando siempre un servicio especializado.
Rodillos KR, siempre con la mejor calidad. Y continuamos aquí en el programa Así Suena México, la verdad muy contentos, muy felices con mi gran amiga América Zapata y Eva Ibarra. Y ahora, ¿qué nos vas a cantar, mi estimada América? Un clásico del maestro Tomás Méndez, Ok. una canción que me fascina, de mis favoritas definitivamente, Paloma Negra. Ok, ¿tú qué opinas, Eva? Me encanta Paloma Negra. Bueno, Oh. su voz también. Su voz también. Ok, correcto. Gracias. Pues para ustedes, América Zapata. estimada América. Oye, nos estremeces con esas melodías. Muchas gracias. No, es que son canciones que tocan el alma. Oye, ¿algún recuerdo que te traiga esa canción? Pues no, gracias a Dios. He tenido una vida tranquila, como todos, con problemas, pero gracias a Dios me siento feliz. Me siento feliz, he tenido momentos difíciles, claro que sí, pero creo que como estos, ¿no? Pero pues la vida de las personas es infinita, ¿no? Se refleja, a lo mejor no la mía, pero sí la de alguien más. El dolor de alguien que pierde un ser querido, que pierde un amor,
que está amando mucho y a la vez no puede tener a esa persona, sufre por amor y pues realmente eso es lo bello de nuestra música, poder transmitir ese sentimiento que aunque no es mío puede ser de alguien más y hacerlo mío en el momento que lo estoy cantando. Así es, mi estimada América. Oye, y mi estimada Eva, una pregunta indiscreta, digo con todo respeto, ¿a ti te ha pasado alguna vez algún sentimiento y que una de esas canciones te llega al alma? No, pero también como pintora también sentimos la vivencia de las personas, ¿no? Mi pintura es surrealista y trato de plasmar pues diferentes etapas que los seres humanos tienen, ¿no? Como el duelo, ¿no? Tuve una serie de cuadros que le titulé La otra vida, ¿no? Precisamente hablando de eso, ¿no? De la pérdida. Entonces yo creo que todos los seres humanos tenemos esa parte, ¿no? Perdemos siempre algo, yo creo que es parte de la vida, ¿no? Perder un trabajo, pérdidas personales, familiares, etcétera, ¿no? Entonces lo importante es sobrellevar y cómo saber salir de esa crisis. Así es, lamentablemente, como dice mi gran amiga Eva Ibarra y mi estimada amiga aquí preciosa también, América Zapata, las pérdidas son pasos del ser humano que lamentablemente no podemos cambiar, que pasan y nosotros tenemos que seguir adelante, ¿no? Con mucha fe, con mucho amor, con mucho cariño, con mucho respeto y echándole ganas, ¿verdad, mi estimada América? Así es. No, y sobre todo la vida es hermosa. Yo sé que las pérdidas duelen y son etapas, pero son etapas que al final pasan. Y ese dolor se olvida, se queda atrás. Entonces lo más importante no es concentrarse ahí, no es quedarnos en una etapa así, es avanzar, seguir adelante y ser felices. Tenemos todo en esta vida. Como seres humanos Dios nos dio la oportunidad de vivir en plenitud, de ser libres, de elegir lo que queremos e ir por ello. Todo lo demás depende de nosotros. ¿Les puedo pedir un favor nuevamente? ¿Pueden dar sus datos? ¿Dónde las pueden contactar, por favor? Claro que sí, de hecho, ¿les puedo dar mi número de teléfono? Claro que sí, ¿aquí sales por el pan también? También, claro que sí. Bueno, mi número de teléfono donde pueden contactarme, así es que corran por una pluma, por favor, es 55 14 86 75 65. Repito, 55 14 86 75 65. Teléfono de oficina 57 32 13 78. 57 32 13 78. Y las redes sociales, América Zapata, Twitter, América Zapata 4 y correo electrónico americazapata@hotmail.com. Prometo contestar todos los mensajes, mandarles música de regreso, así es que con todo el gusto del mundo y con todo el amor de mi corazón, yo estoy en contacto con todos ustedes. Muchas gracias, mi estimada América. Y tú, mi estimada Eva, ¿dónde te podemos contactar nuevamente? Bueno, tenemos un correo de arte21 plataforma colectiva @.com. Okay. Y bueno, también en redes sociales estamos en Facebook, en arte21 plataforma colectiva.com y estamos en Twitter también como alevaibarra.com. Excelente, pues vamos a ir a un corte comercial, compañeros y amigos, porque vamos a regresar con otra canción más. No se despidan. Regresamos y continuamos aquí en su programa Así Suena México y la verdad estoy muy contento, muy feliz y como siempre a veces me entra la nostalgia porque ya estamos llegando a la recta final de este programa donde estuve acompañado de estas grandes mujeres, América Zapata, excelente cantante, y mi gran amiga Eva Ibarra. Muchísimas gracias, nuevamente encantada de estar contigo, feliz de estar en tu programa, te deseo todo el éxito del mundo, que no lo necesitas, lo sé, tienes un carisma padrísimo, la verdad feliz y agradecida contigo y con Dios por esta oportunidad. Igualmente, yo soy muy agradecido con Dios porque es una bendición tenerlas a las dos aquí en el foro. Y mi estimada Eva, ¿qué te puedo decir? Una mujer talentosa, muy guapa, muy hermosa, muy creativa, muchas flores. Muchas gracias y bueno, realmente te agradezco, bueno, gracias por conocer a América, no la conocía y me encantó y bueno, pues muchas gracias. ¿Y qué les parece si vamos a un tema más para cerrar con broche de oro este bonito programa para ustedes? Claro que sí, con mucho cariño les voy a dedicar un tema de mi primer disco que está aquí, si alguien desea adquirirlos también, ya hice mi comercial. No, sí, adelante, su programa. También pueden contactarnos. Este disco es un tema inédito, este tema que les voy a cantar lleva por título Jamás Conmigo, del maestro José Luis Almada. Espero que les guste, es un bolerito moruno. Viene, échale.
Hasta los lugares que yo conozco, son como las verdades para tus ojos, creyendo que cambiaría de parecer, y beso parte por parte mi amada cárcel, sabiendo que no eres bueno, te inventé ángel. Con que me quites, me pagas este amor necio, sabe que paga la vida entera un alto precio, sabe que eres amor ajeno que me sentenció, a morir de pena, morir de pena, morir de pena. Es un suicidio, dicen y dicen los que bien saben que te persigo, que amas a otra y no quieres nada, jamás conmigo, jamás conmigo, jamás conmigo, jamás conmigo, jamás conmigo. Bravo. Muchas gracias. Muchas felicidades, América. Y no se olviden, sigan en su programa Así Suena México por RF Online TV. Hasta la próxima. Gracias, adiós. Bye.